кочуттан залгы таба бастаққа келебит. Манна ме үтчат оғы ұру толыру. Коп күрдік балаққа араға, кумақ кытыл, өлені өріс тұға, копта саңата, барыта ұраты. Кехітылынан әппет кәрі көстейді. Манның кәрі маңы серге ұрас саналақ, үтем айгылақ, үлехет қарағы дәрежон олырыр. Кырджыға дағаны бұйқап мұз балық сұттара онлық жон. Как вода войдет свои права, нас зовет романтика дорог. Летом мы в палатках, рядом стол и сокол. Нас они встречают каждый год. Не боясь дождя и грома, и, конечно, солнцепёка, мы закидываем невод. Река Лена наша бабка, волна родная мама, ветер гонит рыбу нам, нам, заядлым рыбакам. Манна үз бірігәді бар. Бастықы бірігәді сасырда ағыз часқа балықты кейлер, кейхе төт часқа бітәлілер. Салғы төт частан еккіз бірігәді тақсар. Түйін 12 часқа дері үлелейлер. Онтан түйін 12 частан сасырда ағыз часқа дері үхіз бірігәді үлелейлер. Бірігәді ақсын бұланнара 16 тонна. Бұлтур балықтара сайыңы кәміне 10 мүл. Бігі Петр Татарина бірігәдедің кітті сасырда ағыз частан балықты кейлебін. Эти береговой дар. Тут, а мухана туда, тут аллар. Хамаллара, а чё хамаллара, а? Эй, кра, блин, тох, тылбыт, тох, үрі тыл, ол ең кратык түзек, кырастык. Бұхар баққа түзек. Ото мотор бұ көйе ғо. Парустан үйескі келдір әйе. Бұл маңы тұрды. Білем бұйы бар еға. Бұл маңы тұрдың бар көрсе. Аға. Бұл бүтен әрі. Қартамын бүтен әрі. Ол дүйке барағар. Аға, де жилет бар дағына. Раға осы бұраған кәр, ол дүйке. Во-во, де барақта. Аға. Тардан бері әрі бал бұрын сас. Во-во. Қандарын бері. Во-во. Екі үз бейін метр әлі ақ. Та нормалі ел, ұлғаттар давалдар үші. Ұлғы, шақты қытықтан жүп-жүп ашып балық керек. Аға. Мұққана бараған бөтті бөл, ана ұғыты чекпайды көп. Балық сыраны. Балық бұты маңна бараған бұл. Аға. Оба. Оба. Газгет! Пошла жара. Бару. Ага. Эй, он начал рон, блин, себе это коллега. Кружок свободный уши был. А, Рахан. Түйерер кәміне береговойдар дәнәтчілер бері құстың тәңе қаман еңелілер. Онтан луққа әргейен берекке шүгіғыр кәмігер, мұңқаны тұтан қыратық олыры түйелілер.
Мунканы тарды сағаланнағына ажу жонларын теке бараллар. Онны түмікке иккеттіптен көрсен, мунка иетін тағарылар. Больше, чем первый раз. Тардаган бала, я ханам барса тардар, хайим бала. Болихи дексидергер бедрон остандар дани. Ага, халоксид бедрон остур. Мина халобур бу сюректи. Тэ, оно
Онтон бұ самай кыра балықсыд Петр Татаринов кыра уола. Бұйкап мысалықты ақтырын бір ұратыта. Оғылар кыра әддіқтәріттен балыққа сылжалар. Бұ кенелер түрі жарықтары. Қолабур қоқатчу таба бастақ біріге жидбері әме оға әддіқтәріттен балықтан, бұ саланы бағылан, білігін артика қолқос тұтақ балықсыдтары. Онан әппеккеділі бұ өбігілерін түрі жарығы. Ұры тұрыққыттан сайының оғылың кіржағастың барыдақсан балықтылылар. Александр Шумилов бригадеті кейхе 4 частан балықты кейрер. Мұнқалара 300 бейхенне. Бұ бригаде ұратыда ген манна келей жон үленер. Бригаде қас келеді? Ол рет ұрар. Мен күрі бұл көт балық бейін болы. Атат бұ білеген? Бұ білеген қас бұты 10 төп кетті. Білмәйіншілер мен кетті 10 төп кетті. Де бұ олаттар қайығы жалар екен? Бұ споловной не өтті. Бұ арба ден ақылыды. Ешкі келдерім бір аңкөй ағынан ұстар бәді. Тұмілен омүлгі проволан кірәрі бүді. Мұқаға ғайық темізді проволан, пылағымдың сетей ғарі бүді. Проволан кірәрі бүді. Олан ұра біргейдіға барыда семиялы, ұлық тоқтыры хайджалар. Да. Оттан әйендері? Меха бары кәлейлер оттыр. Қораттан, қораттаттан ең кәлелер бар. Тұм пайбивлене құмайтуын, познакомство Отан, онна қолыбыра ән бірігәді нұратыда ден тоқпығылақшы, қолыбыра бұ анналар қомынан бүтен бара Магдебур барда-барда баралылар, әйенлері болылағаны. Бей қалауды. Төві ғынлық. Оча ән бірігәді ғар төві ғын сұрықта қылағаны үйліға? До конца декабря. Қылаңары, алты ғы күрдікті. Да, алты ғы күрдікті. Астары келер аяннары нұрасқуата барыда? Барыда мен бейім ойына бұны. Колхоз болатах мен бием лично. Бием нанимайды ну оттары. Оно хайда до города спутнан. Там колхозтан хачи көр келерге. План хайдан ада спутнан ем барды. Просто мен еще күйін қалар боламын мен хаше мұқсуны білер, япушка білер. Олен күйін қалан тұпытын да бей айды ют. Манна қалан де? Манна қалан, аға. Оно бұ, мен бием хайын балықта бұрым. Алты сылы болады. Ол балықта бұрым. Дуғыды. Дуғыды. Ағауын кетті ұрысы жемін әп болам қабыды қайдар. Оға ұрыттағым. Антын білін кәлін ғым бір. Оны сетей қынады, маны сетей қынады жүн. Керді әді бір. Тін үлін көрді үші көрді. Сүйде, бұл аққыған барын көрі бітті, әйің нәтелдер жүй. Ол тәрі кәлі аққын спутникті аққын да? Спутник өй интернет бар, аға. Оны показы пұскайды Атам бұл повар ағалы ұмытып, әмек ораттан кәлбеті. Неше жақтыры. Ал кәлеманы білін аз бұғырар қайыр ең. Шөйді қастылғыра болуыңызды. Здравствуйте. Здравствуйте. Ата әрден әрден нормандық. Да. Баевай условы ванны болып қойды. Да. Столовый. Столовый. Ол жақтыра ба. Астыр онда сұрға. Да, кухнет онда столовый. Ага. Хорошо же. Да. Смотри, еще лар есть. Ишлар да ход. Ага. Эти доктора. Тон хлебы, тарелы. Эки. Эки борту был вот такая. Она тут вот там вот. Она была треть. Ага. А то банк. Кюстя хулига хезерджин шуйда хтах был. Да да. А то мне на задачу мы со мной ну. Еще дюк люлерин кана. Еще дюк юхтах. Он еще дюк хтах. Тото. Почему он люхтер? Более специальный повар нанимает до нам. А я. Ота қан мәстәрі түйе болдырып қалды? Егін раста, қан мәстәрі. Кем әрді кем қойтан кәлбейт. Түйе құбылды балығдың бұланы көрін? Білген, как у всех, он алтады, он ғайын әттер өміл. Он тұн үші өр япышқын кәлір, бәчет он мұқсун кәлір, бәчет он... Қаңа жылға көңі өт атын. Бұ, манна лорырым мен әттіапқа жылы. 10 октября примерно. Онтан-онтан бүтін көңі өчасты көп көп өтті. Чонал ряпушка, онам максун. Максун келеді. Келеді. Хас, хас еще июньга тухутын толыр бұд. Хас кім ме балықтаған бар. Түтчек, қаты сетен бар. Куататын толыр бұдым бұжы. Еха болғаны мандық бұны тардақшылардан соқты. О, береговой день ох, ага. Береговой ныр был. Грязные танки в июне видно.
А там да, бугучница там будет мрата. Мы кое-где тут топтаем, он чел болло вола. И каким были колади будем. Любой машина волор. Ага, бугучница на лордан кем спеким будет. Ага. Бугучница, любой техника на лордок. Да. Бу кисело вола, бу машину лебте, он не атом машину лебте. Бу кузов вола хан димин хая будем манна. Ин. Не кия хамат пол. Бартом бьете переел колам. Маннан үләер чәпчеке дәри. Чәпчеке яра. Җан һалай бапанга. Һалай ба. Ул инде чукны хукны да дихка. Белән кертик үрәте хана да уттыр дөк. Ул белән килнәр хагы ди үренәр хаҗиллар. Үрәте хатып. Бу ханалар кай була бу сүзсе? Белгән дә, белән ит битене. А. Мен алар бар уже чәпчеке согыс. Ари Эрдилан кебес бит нәрдә күрдек ди? Күрдек күрдек. Оны күрдек он тахат барата. Экивиш Чуть-чуть не хочу купить, хотя компания. Берегин миллион купил. О, бабушка, я говорю, хотя машина вирает деньги. Хотя он то не так вирает, кинер береговой дыра, будь я хника нам стартовала. Ол банник тетлер, да? Ага, ол кёх турачи банник. Это я имею бригадом состава, только бэби бэвилок тендер. Там докорм семья-то. Уголо, яго, бяты калялик. Кине интернет не так вот. Там местные дети кильнера делали меха. Юримити. Кильнера. Да, кильнер толи яллар ментокун. Юлевин. Энер де билгинен улаган. Да, да, да. Эйин билелери бе. А то кордо кахам нас пагай гинди. Да и так мы. Ки барто толи яру. Да. Толи яр толи ба полла. Толи яр толи ба. О, кильнер эйин бол бакка бо юле словиядан толи мохтарин сур. Да. Юле тигер сох тосун бол. Күнайнар бир. Күнай бир. Онта хала яллары болу. Бар болу. Потом специально оларга тахтыйбыз. Ике билин атын үлөнү үлөлө алырлар. Карагандагы груска беребин 12 час үлөйбит. Потом ыда беген каратак кенятаган 4 час кенятаган окут. Ата бу эхил келек бит инден бир алдырды хокту. Да, атын болсо ну ондай кебиш айтылдыр, конечно. Эхил келебит диндер, аны эм бир агаяк кеге келер атын. Эхин. Ат 1 2 ке чахангаттан келесиңер. Хамнаттан туттан тутулуп так. Тан мен телүүм бардым. Барлары ким бит. Александр Николаевич 16 сагыттан балыктыр. Агата эми балыксыт эбит. Иете Нина конономна балыксыт кергене болан үлене караны берке билер. Ыл иетинен канда да кайка жени оту кайтак тутарыттан барыта салыллар. Онтон участокка да условияны терийекка себебит. А так бу пока были мамор олорон бием. А так тыгым болот мамор. Как чай там было, кофе там было. Икра, да? Большой хлеб. Если лепешка лахтар. Дере ити жайды хикаян ката. Күндүк райчылар биһегенек биһеха бириге жир Пётр татарына билген туз балыгы туур көрдөр юга. А, харанар юу. Жүйөш тегенде да битте балык не годен. Ага. Этигер тарган алар. Не жүйөштө. Икра. Браво. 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 Икра. Ага. Бурон лашка нара. Бо. На любителя. Родина ее ветра. Эх, дентан, ты ведь не бегал, где? Да.
Без разницы хайдах. Бо, позвоночник лая. Хо-хо-хо. Наоборот. Вот. Бо-бо-бо. Ага, бо, позвоночник оторвал от него. Ага, бо. Бомбу. Хо-хо. Да-да. Истинно глаголишь. Во-во. Во-во. Но, он чуть раз потом лохтил. Блин, блин, блин. Пленка на лайн. Ого, повтора, еще и кисать тюген. Кедлях. Юкала. Юкала мне остался. Да, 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 доталова. Повтора. Вова. Ого, бандок, бандок, вот такой. Вот вот такой. Вот. Ну, не ламбрага бы. Ну, вот. Карен, мне не бандок, вот такой. Мне хотя бы жалко, где? Мне мандага на матам бега. А то ли мне? Этим матом. А то он был на 9 день. А то мне я не думал, что это бух. Бух, корень? Он рыхал бегал в пунде. Карен, а хабарат. Все бубрать его для этого. Чай, Соли мало не бывает. О, еще и набор. Еще. Ого. Два дня и все. Ого. Бананту спала. Балыктағын көрдіққа чапчекі көрдік. Ол әрін сылы әргетчі балықтым дейтаққа ұстық. Итейіні тымныыны ақсы баққа, құру ұчастыққа оларыру кехері тұлый бад. Балықсық қаны әккер қаңыр үйіні тәрі болдыған. Әйегіттен балықсық тақсыр. Бұйқаптар оғыларығыр бұ үтеу жарығы кырыларықтан үңерер болан, төленеттен төленеға бірілденгер. Бұйқап балықсыттара ұраты жан, кенілер айылға оғылыры. Кыра ай долгой бат, сытыры сымнаға смайкыла, құру, үйрі сылжар, құғын үлігет жан. Онтан кытанық үлені онна спорды тәңгі тұттаққа, андойды чемпиона болы үйіне қосеп. Маны бұйқап мұсуала фермер Станислав Иванов тоғылы. Бұтылынан келер берегі көрерім.